Hei hi All India Radio ai zolani chanchin thar achhiar tu silin sang puya Voin Khan Mizoram Kailon Business Plan Contest and Entrepreneurship Summit sangni sompakwa chuwana pa hola bot sai ani MZSRLM Noya Self Help Group Village Organization tenhena Kuvakor manga thleng siamna khol RD Minister Pulalrot Keman Voin Khan a hlan Union Home Minister Amit Shah chuan Jammu and Kashmir hungbik na dan article zathum samsari nale samthum pangana e na hnu kirani hnuwa borok du omlo thleng omlo ti asoi Madhya Pradesh le Rajasthan a chon tuilen in zi omlam apan shet Voin Khan Mizoram Kailon Business Plan Contest and Entrepreneurship Summit sangni sompakwa chuwana pa hola buat sei ni a Chief Minister Puzaram Thanga Hovin chonhulama plenary session nei ani summit a hian Mizoram Kailon Business Plan Competition ati tha than choten hena loman semani bok Chief Minister Puzaram Thanga cha mezo thalai ti jinga entrepreneurship lama tuina nei hlotling tura ti takme va be anom chulom omati thu soya zoramin ma son zel tura chuan na tho tur jong tu ni lova arwai tu jok ni chu bung thar kai thene turani thule chumi wang chuan entrepreneurship choi kan chu sarkarin angai poimo thu soi Chief Minister cha Mizoram churam hausa le van nei tak ani na te hre chuak tharin ngai to na senga malak that a tho that chuan atakin ram that na te apho chu thei don ani atia Chief Secretary Pulalun Moi Chongo chuan masona tan state sarkar mai ni lo sarkar le pui point entrepreneurship chu angai poimo thu he huna hena soi boka neti ayokin meise te jinga entrepreneurship ti mason angai poimo le zol thu ta langim kumin Mizoram Kailon intisiak na finalist somle jinga somprok mechi anni cholom omati thu soi neti ayok zirchen na aswa huna po Mizoram chuan dit mun sang tak achan nge arin thu soi IIMCIP CEO Dr. Subrangshu Sanyal chuan kumthum chunga entrepreneurship lama Mizoram in ma sona sajia soi medmok mulak na hnuaya bultran na startup za somni hemi hun chunga IIMCIP zitina lopek to te zinga za som sari panga chu tun thlenga sum don la kalpui ani thu sein hei hi business khovela ano mu thinen khai khin chuan hlotlin na lian takani ati Mizoram economy tan po a tho hlok tur thu sein startup za tan sarkar chun cheng makta doi ni le nuai ru ka senga heng startup za te hian nathar sang khat siam chokin cheng makta doi kha chuan mi somli tan nathar asiam bezel tina ani thu soi he semeta hian startup conclave IIMCIP atanga mithiam te hnen atangin ZT na le thu soi ngai thak ni in business plan ti siak na tel te hnen atangin thu soi ngai thak ani boka business plan ti siaka telten stall hongbokin chonu plenary session a hian loman sem ani business plan competition ne a hian mi zeli songa province glutin finalist somli thancho te chu boot camp nei puan ni a top 20 finalist thancho le ni in chunga tangchon loman dong tu mi panga voin hian puan ani Mizoram Kailon hi Mizoram Sarkar Planning and Program Implementation Department kaltanga Mizomi pui abik takin thalai te jing entrepreneurship choi kana tura abot sai ni in sarkar mlakna medmok le IIM Kolkata Innovation Park le tol chunga an tho pui Mizoram Consultancy Group te tang kopin kumsan sompasari atang khan kumtin an bot sai thina business competition tel zinga mi pali chon state pon atanga farm local tenen thona thlungziakin MOU pali siamani hemi ba ka hian sarkar entrepreneur te chom dolan tho zulzuim private sector lama mani business alo hlo ting tak tak to te atanga entrepreneurship lama mi tharle atui tak tak te kai shoya sum emo thiam na emo market income mu na konga te an pui thenan angel investor farm din tumani thuata lan ani Voin Khan ma mi chimveng wei me hola Swat Salvation Gramin sang sompakwa chu District Water and Sanitation Committee Chairman ma mi DC Dr. Rozamana honga Swat Prerak Day man ngalani Dr. Rozama chon PhD department in final athiang himna konga manas takinan la a final ma man lang na konga vantlang na tlang te tho thina ni a hun local zela chu mi puin hatlanga thil ti fai ngai lovin faina hi mitin thinlunga intu se fai tur in zertir hingai tolo tura faina chu mi maltin nuna abetlat apoimu ani ati Swat Salvation Gramin sangni sompako honrolin DC hian village watson committee te man tur t-shirt atlang zar ngala PhD department Mamed Watson division chuan DC final ma malak na konga atho hlok awangin choi moina an hlan ve ngal bok Swat Salvation Gramin sangni sompako honnale Swat Prerak Day manna hian Mamed district chunga kho fai than chwa pathum pakhat na rei ek pani na lallen ne pathum na korte thoveng khwate hna choi moina hlanani a ebaka hian Mamed district chunga Swat Grahi somli te choi moina pe im district chung Watson thok tha khwate hna choi moina hlanani bok Voin Khan bil kho thirnot BNRGSK hola MZSRLM Noya Self Help Group Village Organization VO te hna kuvakor manga plate siamna khole RD Minister Pulalrot Keman hlan
Call in Hana Hun hi RD Commissioner and Secretary Pulaming Thang na kai shuaya Minister hian Mamet District Zamuang VO le Kortha North VO ten hena call pakhat ve pe ya Kolasip District Bill ko clear North le South VO ten hena plate siam na call pakhat ve le plate siam sa chemro na call pakhat ve hlan bok Minister Pulalot ki machon ko vakor atanga plate siam chu atun la ya plastic manglo tora sarkar mhlak bek na nen po in mil chevel borok le thingle mau te chelo zonga mhlak na ni awangin achangkang ni hatia Vena an called on manga dam ko sok thei turin taimang ne lete re pe na nen the top so turin SSG member kal khom te chu fuya lok zo ka thil siam chu thazok man tlom zok sia shal thei tura masonaril ru putum turin cha rin tla ka mala tu chu sarkar point pui atnia lo thua soibok Minister Troy om tu selui bel to MLA pulorin sang ralte point bil ko clear chu ti taka na thok thin ani awangin du sakla khuan ni atia kuwa a nasazoka malak to mani thu soin SSG te malak na tan hun male in ngai to sak ani anga ti bok MZSRLM CEO Pesal Santamin an malak na le masna sang report pe in bil ko clear self help group te hian rampum hop lom man engmozat an lo la to ani Sersip District North Vanai Phai KV ke chon vein khan thingkung lian chi phun le Thai and call zero hun KVK hall an buat sai Heuni North Vanai Phai Forest Division Assistant Conservator of Forest Pulan ngiran man puin Mishing te dam ko so nan thing le ma hum hal chu thil poi mo masani atia tuinar kang chat mek ti ji om le tur chuan ram ngo hum hal masaka nga ya dam ko so nan mai ba ka nakin loka chuan carbon trading chu sum don hlok tak alani nge be sei omati bok zirhona aram chung state dang le khovel mun danga an ram ngo en kol dan te choi hawani zirhona hun man zoi thing triak phun halani a Department of Environment Forest and Climate Change North Vanai Phai Forest Division Forester puzir tlong an hamten thing phun dan dik ataka entir paina zirtir ani Voin Khan MSU Regional Headquarters Lunglei le District Legal Services Authority tan Lunglei WMA Conference Hall a dan le hrain en shil shen le zirla ti thade choiman hunan mang heuna kolen Lunglei MSU advisor pualan un thara chuan tharum nen ringot ramle nam ahumal thei tolova zir thiamna le fin atang lo chuan ramle nam ahumal thei tolo ani atia mizo te chevela nam dang omten sarkara le rama din hun poimo an lo ani chuan mizo nam chan a chaw hle dona tuna changa malam thlir chunga taimazo ka thiamna le fin ani tura malak angaya sa khona le ramle nam humim turin pathian ring chunga thetop chu poimo hle ani ti bok Venezuela ti tha choiman huna hian Lunglei District chunga master degree nei tharmi parok te hna choiman hanani a Lunglei District Legal Services Authority Secretary CJM P Julie Lalin Zamin dan le shaya zirtirani chanchin thari All India Radio aizol tanga puan ani Union Home Minister Amit Shah chuan Jammu and Kashmir hungbigna dan article zathum somsari na le somthum pangana ena nu kerani nu borok dom lo thleng om lo thu le state chung aremna om ti asoi Voina National Management Convention voi somli prokna New Delhi neya he thu hi soi Union Home Minister chuan Prime Minister Narendra Modi sarkar chami puite du zong mil chawa thutluk na siam lovin mi puiten hlok na an chan thei tur zong in asiam jok thina tia heng thutluk na te hian ram in thak dalam na athenani ati ram chunga mimal poisa lak lu chorwal per capita income po cheng singri da tengin cheng noi khat sing tin sang roka asang chho to atia UPS sarkar ma sa demin pusha chuan kumsang ni som pathuma khan eruk na thu boi tam tak om thule sarkar chu ram ma sona turen thutluk na engma siam ngam lawani thu soya kumsom thum lem ta chunga sarkar khan thutluk na lian tham panga chaw siam line kumnga chaw an sarkar nu a NDA sarkar in thutluk na lian tham somnga chuang an siam to thung atibok UPS sarkar ma sa ram ven himna lama policy mumal omlo line anni chon thona manga mel makale surgical strike mangin mel thar an lan tira khovel point an lom hleani atibok Madhya Pradesh le Rajasthan a chon tuilen in job lama pan theta Madhya Pradesh a chon hun tam taka tuilen hi akam chana heti lai hian hlom chin chena tangin ala tla hniam lo thung nia thu don ani kan correspondent Saidanin Mandsaur district tu tuilen torna sanalai berani a thingtlang khwa za somnga le dor zare chongin an tuara mi sing khat sangthum chuang chena in nelovin anom pha ani sipaiten tuilen tore chan chuan nan thok zela Shopor bin Morena le khodanga chengde chu district himzoka suan lu zel ani heti line state home minister Bharat Bachchan chuan sarkar pin chom dolna atan sum chek viable se sang ni an pe ngal atul thu soi Rajasthan apo tuilen torna district te chan chuan na thomek zelani a kan correspondent Saidanin Lok Sabha speaker Om Birla chuan vein khan tuilen mun te hi to kwalin tuilen torte hna chom dolna pe ngal turin sarkar lam hotu te hriat tira thingtlang khuwa te tlobokin tuilen in thlai ti chiate en kwal bok Rajasthan a hen kota Sawai Madhopur le Dolpur district ka khotam tak chu tuina la chima Kota district chu atorna sa berani a khotam taka tui thiang hlimin tu le kolphetha an ka chamnia thu don ani
chanchin thar se ti top na tlang pui Wayne Khan Mizoram Kailon Business Plan Contest and Entrepreneurship Summit sang ni sompakua chu vana pa hola bot sai ni MZSRM Noya Self Help Group Village Organization te hne na kuwakor manga thleng semna khol RD Minister Pulrot kiman Wayne Khan hlan Union Home Minister Amit Shah chon Jammu Kashmir hungbina dan article zathum samseri na le samthum pangana ena nu kirani nuwa borok domno thleng omlo thuwa soi Madhya Pradesh te Rajasthan chuan tuilen in ji omlam apan hret hret chute zong chu chanchin thar kan pon thei chu ni